Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembali lagi ke channel kita, yaitu channel Rijal Al Samudra guys. Alhamdulillah karena masih bisa upload lagi guys. Upload biasa matang guys. Sekarang mukbang biasa guys, mukbang sop tiga kambing. Mantap guys. Sambelnya guys, rasanya terpadu dengan sambal guys. Ada bala-bala di kampung saya guys. Terus kuahnya lumayan mantap guys. Dari kuahnya juga udah terasa ya. Dari sayur-sayurannya udah ada guys. Oke, kita mulai. Sebelumnya kita baca Bismillahirrahmanirrahim dulu. Guys, guys, wah sepertinya baju guys, rasanya guys pokoknya mantap guys, rasanya guys, rasa di lidah, suasananya indah guys, tempatnya indah, belakangnya jalan raya guys, sambil jualan durian juga guys. Syaratnya pokoknya mantap guys, sarapan paginya. Gurih-gurih nyoy guys, syukurin yang ada guys, pokoknya nikmatin yang ada guys, jangan menyerah, pokoknya di bawah santai aja guys. Jangan lupa guys subscribe and like-nya di channel Rijal Samudra biar tambah subscriber, biar tambah viewer guys. Jangan lupa guys ya, kalau kurang bagus video mohon dimaklum guys, biasa youtuber kampungan gini guys. Udah gila guys, coba pokoknya mantap guys. Jangan lupa mampir guys di Durian Kalibata guys. Pokoknya di sini juga ada kuliner makanan juga guys. Kuliner durian banyak guys, makanya di sini macam-macam makanan ada guys. Kerasa bala-balanya guys, mantap ya bala-balanya. Pokoknya bikin kenyang guys. Lagi pakai kuahnya guys, bikin guys.
tonton terus guys video dari Aki walaupun video campuran guys. Sekali lagi guys, jangan lupa subscribe and like nya guys, biar tambah semangat bikin konten-konten yang lain guys. Tuh. Nasinya pun guys, walaupun sopirnya jalan juga tapi rasa guys luar biasa, pakai kesusu. Dulu guys video dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.